bila ada tiga pasangan calon pemimpin dan kita tahu semuanya menggunakan cara yang melanggar hukum agama dan negara, bagaimana hukum memilih salah seorang dari mereka? Nyoe ka hék dua cut. Piléh wajéb. Na calon lhée droe, ban lhée droe geupeubuet curang. Nyan neupiléh nyang kureueng curang. Karena tentu yang namanya kekurangan kena leubeh kureueng daripada kosong. Hana tapiléh peumimpin geutanyoe dalam lhée boh calon na nyang kureueng that keucurangan. Keunan neupiléh. Mudah-mudahan deungon tapiléh geuhnyan beuseumangat, keucurangan nyang kana untuk 5 thon nyang akan datang bisa geuhindari dan geutinggalkan. Amin ya rabbal alamin.